ฝนจะหยุดตกสักทีนะทนไม่ไหวแล้วจริงๆแซมมี่เป็นอะไรน่ะดูหน้าบูดจังอากาศแย่มากเลยนะซูพออากาศแย่อารมณ์ก็แย่ตามไปด้วย อ๋อเข้าใจแล้วเอ๊ะมีไอเดียแล้วฉันว่าฉันทำให้เธออารมณ์ดีได้แน่ๆแม้ว่าอากาศจะไม่ค่อยดีก็ตามตกลงไหมตกลงลองดูสิแต่ก่อนอื่นมาเก็บกวาดให้เรียบร้อยก่อนนะทำลายอารมณ์เลยนี่ใช่นั่นแหละแผนของฉันเริ่มกันเลยแปลกจังดูเหมือนจะมีใครอยู่ข้างในนะแซมมี่ทำฉันตกใจหมดเลยไปเอากัมมี่แบร์มาหน่อยได้ไหมกัมมี่แบร์พวกนี้ใช่ไหมใช่เลยนั่นแหละที่ฉันพูดถึงแต่ดูเหมือนเราต้องใช้เยอะกว่านี้นะแซมมี่ไปเอามาเพิ่มได้ไหมแซมจะช่วยเองเขาทำแบบนั้นจริงๆเหรอว้าวเรื่องบ้าจริงๆจับไว้นะซูก่อนที่พวกมันจะวิ่งหนีว้าวเธอล่อพวกมันมาได้ยังไงฉันแกล้งทำเป็นพวกเดียวกับมันน่ะโอ้ฉลาดจังเอาล่ะใส่ตรงนี้ยังไม่พอเลยนะว้าวเหมือนอยู่ในฝันเลยขอโทษที่ต้องทำลายความสุขนะแต่เราต้องใช้กัมมี่เยอะกว่านี้รู้อยู่แล้วว่าดีเกินจริงไม่เอานะมาดูนี่ดีกว่าสมบูรณ์แบบไหมล่ะแต่รู้สึกว่าขาดอะไรไปนะจูระวังฝนจะตกแล้วบอกแล้วไงหาที่กำบังแล้วฝนนี่แหละที่เราต้องการพอดีตอนนี้เรามีส่วนผสมครบสำหรับกัมมี่แบร์ยักษ์แล้วใช่งั้นฉันไปอบมาแล้วนะเดี๋ยว ไม่ต้องอบหรอกแค่ใช้ไดร์เป่าผมก็พอโอเคซูฉันพร้อมจะชิมแล้วนะใจเย็นๆสิเพื่อนเราต้องรอให้มันแข็งก่อนแข็งแล้วยังและตอนนี้ล่ะตอนนี้ได้หรือยังได้ฉันว่าตอนนี้พร้อมแล้วแหละจริงเหรอแข็งแล้วด้วยมาเอาออกจากพิมพ์แล้วใส่ซ่านกันเราต้องระวังมากๆอย่าให้กัมมี่แบร์เสียหายนะยังอยู่ครบดูสมบูรณ์แบบเลยใครพร้อมจะชิมบ้างฉันพร้อมแล้วซูเร็วๆหน่อยสินี่ไงจ้าทานให้อร่อยนะเย้ขอชิมหน่อยได้ไหมครับได้สิเฮ้ยถ้าดูคุ้นๆนะไม่จริงหรอกผมก็ขอชิ้นหนึ่งนะตอนนี้ฉันเคยเห็นเธอมาก่อนแน่ๆอร่อยจริงเหรอแซมมี่กินคนเดียวหมดเลยโอเคชิ้นนี้เก็บไว้ให้โรเจอร์ก็แล้วกันจะเพิ่มความมหัศจรรย์สีรุ้งให้วันนี้ด้วยวัฟเฟิลสีรุ้งดีไหมแล้วสีหลักล่ะสีชมพูขอโทษนะแซมมี่วันนี้ไม่มีช่วยเอาชามาให้หน่อยได้ไหมเฮ้สู้ดูสิฉันเอาอะไรมาการทำอาหารของเรารอไม่ได้นะไข่นี่ไงรับแล้วปลอดภัยดีนะหมายถึงเรายังต้องตอกมันอยู่ดีแต่ทำแบบนี้ดีกว่าถึงเวลาใส่เนยกับนมแล้วขอทำบ้างได้ไหมได้สิฉันเก่งเรื่องนี้จริงๆแน่นอนส่วนผสมสุดท้ายแป้งตอนนี้เราต้องแบ่งแป้งเป็น5ส่วนแล้วใส่สีทั้งหมดซูกล้ามเนื้อเหนียวๆของฉันไม่ได้มีไว้ยกของหนักนะด้วยความยินดีขอบคุณนะแซมมี่กล้ามเนื้อเธอก็ดีนะจริงเหรอซูอุ๊ยขอโทษซูเธอต้องระวังหน่อยสิอร่อยจังไม่ได้แซมอย่ากินแป้งดิบสิมานี่ฉันช่วยตัวเหนียวหมดเลยทำต่อกันเถอะตอนนี้ อ
ที่เราทำได้คือรอให้วาฟเฟิลสุก ไม่รู้เรื่องวาฟเฟิลนะ แต่ฉันพร้อมแล้ว โอเคแซมมี่ ฉันว่าทั้งเธอและวาฟเฟิลพร้อมแล้วแหละ นี่ไงล่ะ นั้นมีแค่ชิ้นเดียวเหรอ เธอไม่หิวใช่ไหม งั้นเราแบ่งกันกินดีไหม โอ้ ไอเดียดี แล้วมันก็ดูเหมือนสีรุ้งจริงๆด้วย เดี๋ยว ฉันรู้วิธีทำให้ดีขึ้นอีก นี่คือเมฆนุ่ม เมฆอร่อย ๆ โอ้ไม่เอานะ ฉันรู้อยู่แล้วว่าเมฆนุ่มๆพวกนี้ต้องหวาน อ๋อ รู้สินะ แซมมี่ เธอพูดถูก เฮ้ นั่นเมฆของฉันนะ ไม่ต้องอารมณ์เสียหรอก ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอ ฉันชอบเซอร์ไพรส์ฮะ เป็นอะไรนะ ซูซานวาฟเฟิลเธอทำให้ฉันกลายเป็นสีรุ้ง ฉันไม่กินนี่แล้ว แกล้งฉันสำเร็จเลยนะ ถึงเวลามนเย็นเฉียบแล้ว เราไม่ต้องใช้นี่ ซูเธอพยายามแกล้งฉันเหรอ นั่นสำหรับที่เธอแกล้งฉันไง ทีนี้เราต้องหั่นไอ้พวกนี้พี่ย่า เราต้องใช้เครื่องปั่นด้วย นมนิดหน่อย แล้วก็ปั่น ฉันจะช่วยเครื่องปั่น นี่ไงล่ะ ฉันเป็นมือโปรด้านการปั่น ขอบคุณ มาเตรียมขั้นตอนต่อไปกัน ใส่สี มีใครพูดถึงการใส่สีเหรอ อ๋อ ขอบคุณแซมมี่ นั่นแหละที่เราต้องการ ทำเป็นสีส้มดีกว่า ฮะ แต่ฉันไม่มีสีส้มนะ ไม่มีปัญหา ฉันรู้เทคนิค ผสมสีแดงกับสีเหลืองจะได้สีส้ม ว้าว เจ๋งจัง ใช่ไหมล่ะไม่ใช่ช็อตนี้ แซมมี่ เธอไม่เข้าใจ มันสำหรับไอศครีมของเรานะ ดูสิทาดา ไอศครีมสีรุ้ง6 อัน ว้าว ขอลองหน่อย อันนึงได้โปรด ไม่ เราต้องแช่แข็งก่อน อดทนหน่อย ต้องพร้อมแล้วแน่ โอ้แซมมี่ เธอแข็งไปแล้ว ๆ เห็นไหมสู้ ฉันต้องคุมกระบวนการน่ะ โอ้ น่าสงสาร โอเค มาลองกัน ฮะ เอาออกไม่ได้เลย เดี๋ยวนะ ฉันรู้เทคนิคอีกอย่าง ใส่ในน้ำร้อนแป๊บหนึ่ง อะไรนะ แน่ใจเหรอ โอเค ว้าว ได้ผลด้วย โอเค นี่รางวัลของเธอ ของรักของฉัน อันนี้สำหรับฉัน ฉันไม่ปฏิเสธอีกอันหรอกนะ ว้าว เร็วจัง แล้วก็อร่อยมาก ดูสิ บรรยากาศอบอุ่นจัง ใช่ และอารมณ์ฉันก็ดีสุดๆเลยขอบคุณมากนะซูซี่ ฮะ เสียงอะไรน่ะ วันแย่จริงๆ เดี๋ยวฉันว่าฉันเปลี่ยนมันได้นะ ไม่หรอก มากับฉันสิ เธอทำให้ฉันอารมณ์ดีไม่ได้หรอจริงเหรอ แล้วนี่ล่ะ เธอพูดถูก วันนี้ยอดเยี่ยมจริงๆ ทุกคน ถ้าชอบวิธีที่เราเปลี่ยนวันนี้ให้เป็นวันดีๆ กดไลค์วิดีโอนี้ด้วยนะ กดติดตามช่องนี้เพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกับฉัน และถ้าอารมณ์ไม่ดีนี่เพื่อคุณ I'm going to taste them all now. Oh no! Sam, what's going on here? I wanted to taste all the flavors at once, but I was too enthusiastic and knocked the boxes over. Oh, I see.
Huh, this candy has Homer's portrait on it. This means it has the flavor of what Homer likes. And Homer likes dough. Shh! Don't tell me! I want to guess this Tic Tac flavor. Homer likes donuts! This is horrible! Now I'll know all the candy flavors in advance. I wish these candies were in a random order. It's all right, Sam. We'll put all the candies in a bowl, then they won't spill, and we'll be all mixed together. No, I can see character portraits on them, so the flavor won't be a surprise. I'm not going to eat them. That isn't interesting. No surprise. Okay, Sam. Wait, I've got it. Come. Hi, everyone. Today we're going to make something for these yummy candies. Let's see. Yum! Delicious! This is the flavor. No! Stop! Don't tell me! I don't want to know the rest of the flavors. Oops, sorry, but they are so tasty. I'll take the candies away to make sure you don't eat all of them. And you should start telling what you came up with. I mustn't look at them, or I'll guess all the flavors. With those portraits, the candies will look like Simpsons characters themselves. That's why we'll place them into a house. A house? What for? Well, they'll live in there, like the real Simpsons, and come out for a walk quite randomly. So, Sam, are you going to help me? Wow! Randomly! Just like I wanted to. Of course I will. What do I need to do? Find an image of the Simpsons house. We need to have an example before our eyes. Right! Will do. First, let's cut out the walls of our house. Sam, did you find the image? Yes, that was a very easy task. Well done, Sammy. Now bring me several popsicle sticks. A moment! Okay, the house needs some windows and a door. First, I'll draw the door. And cut the door carefully. Then open it up. Next comes the windows to make it look just like the Simpsons house. These windows definitely need some color. It will be so pretty. Like any ordinary house, our house will have 4 walls. And I did well again. Great! Thanks, Sammy. Now we're going to make a very important part. It'll be something like an elevator that will take the Simpsons from the house to the front door. Look! This part is made of several smaller parts. We need to glue each of them to their places. Now we'll assemble the elevator cabin from these parts we've made. I'm applying little drops of glue to the edges like this. And then they go onto the base. I'll hold them to make sure they set. We'll enter 2 more small pieces right here. Then we'll pour some hot glue right into it. Guys, be very careful with hot glue. Now let's insert the skewer with several cardboard pieces on it, like this. One of the walls is going to hold our elevator. What a weird elevator. It looks more like... A chimney. Yes, a chimney. It will be disguised like a chimney because the Simpsons don't have an elevator in their house. That's right, they don't! Do you have an elevator in your house? Write in the comments. This is the path for our elevator to move along. Let's glue our elevator to make sure it's attached securely to our house. We'll also need some walls around it, then it won't move from its path or out of the house. I'd love to ride an elevator in the park. It would be cool. It's impossible, Sam. Elevators can only go up and down. I need your help again. Bring me a pen, please. One moment. To ask me to bring a pen, but which one? Oh, this one's purple, this one's blue, this one's black, this one's a ball pen. I don't know. They're so different. Sam, so many pens! I only asked for one. I didn't know which one you needed, so I brought everything I found. This one. But I'll need to open it, actually. There. We will only need its spring.
Let's take the elevator out and put the spring on. Then back goes the elevator. Now it's time to glue 2 walls to our pretty house. Whoa, it's a real elevator! They can use it to go down from the upper floor. But where are they going to live? That's a good question. We'll make a room for them. This cardboard piece is just the right thing. I'll fold the edges in. Huh. It doesn't look like a room, more like... A slide. This looks more like a slide, which we'll use to go right into the elevator. From the slide into the elevator? Well, I'd love to live like that. When I want to go for a walk, I'd go down the slide and then ride the elevator. This wall goes inside our house. The elevator moves inside the house when we press the chimney. Our house will also need the floor. There it goes. And now the last wall. Let's apply some glue and set it right here. Perfect. All the walls are in place. It's time for the roof. Do you remember how we made the Skittles machine? This house also dispenses candy, but it looks much more awesome! Give a thumbs up if you like it too. Ah! There's a hole in the roof! Some rubbish might get inside! Calm down, Sammy. Don't worry. We'll cover it with a window, and our candies, we'll use it to get inside. There goes a little plastic window. I've already colored the roof to make it just like the one on the Simpsons house. We only need to set it in place. The house is ready! Wow, what a beautiful house. I'd love to live in it, especially together with the candies. I think that candies are the best neighbors in the world. Sammy, if it was like you wanted, then everyone would be candies. Even me. Speaking of candies, bring in the ball. Yay! Here, Susie. Thanks, Sammy. Now our Simpsons can move into the house. I'll put them in through this window. Ah! Why didn't you tell me that you started? I'd have turned away. Now I'll know the order you put them in. No, you won't. They're in a pile in there, and they'll come out in random order. Yay! Then let them out for a walk. Let's go! It's working! Yum! It's donut flavor. We already know who loves donuts. It's Homer. Press! Come on, press it! I haven't tried this one. It's blueberry flavored! It's the favorite flavor of Marge. It's my turn to press. And you will eat it! Bubblegum? Bubblegum is Bart's favorite. By the way, guys, you remember how we made an animation machine? We animated a cool cartoon with Bart. Give a thumbs up if you've seen that video and go watch it if you haven't. Give a thumbs up if you like the house we've made. And write in the comments what you think about it. And if you want more crafts like this. Subscribe to the channel to see our new videos. Bye-bye!